Praise the Lord. Praise the Lord. Are you all happy? सगळं संतोष बरीत आसात गे. Today is the last day, आज क्रेसो दिवस. Fourth day. चवथो दीस. Normally, we used to go for conventions 3 days. सरळीत जावन आमी तीन दिसांचें कन्व्हेन्शन करचें. Since we love you so much, 4 days. तुमचो इतलो मोग आसा देखून चार दीस हें केलां. We will be missing you from today. आज आमी तुमकां सोडून वतले हांव. I'm so happy to be here, म्हाका इतलो संतोष तुमचे मदें हांगासर आसूंक. And I'm so touched by your love and तुमच्या care. मोगान हांव मस्त म्हज्या काळीस भरलां. And we thank from our heart for all of you for तुमकां your love. सगळ्यांक काळजान हांव देव बरें करूं म्हणटा. We were spiritually united for many years. आमी आत्मीक तरान मस्त तेमतान एकवटून आसा हांव. Now, physically present in front of you to thank you आतां हो जावन आसा वेळ आमी उपकार बाबडसो for watching the Divine UK live streaming for the last so many years. जायतीं वर्सां तो डिवायन तुमी युके पळोवन आसात. How many of you are watching every day, regularly, or कोण mostly? तुमचे मदें सदांच हर एक दीस पळयता हात वयर घाला. So many of you. जायतीं जाणां आसात तुमी. Those who are not yet started watching, start watching. कोणी हेदोळ सुरू करुना आतां सुरू करा. Your faith in Jesus and the church will increase. तुमचो बाबार्थ जेजू ते आनी पवित्र थंय सोडटलो. The biggest consolation we always get is the testimonies of people saying total transformation of their families. आमकां हातूंत मेळचें समाधान जावन आसा जायते जाणां थंयसर साक्षी दितात कितलीं जाणां परिवर्तन जातात कितलीं कुटुंबां. There is only one person can heal you totally. एका व्यक्तीन मात्र आमकां संपूर्ण गूण करयेत. Jesus. जेजू न्हू. Doctors can heal you physically. डाक्टरान तुमकां कुडीन गूण करयेत. Maybe psychiatrists can heal you mentally. मानसीक पिडेस्तान मानसीक तरान ताणें गूण करयेत. But Jesus can heal you and transform you and recreate you totally. पूण जेजून तुमकां संपूर्ण तरान गूण करयेत परिवर्तन करयेत आनी सगळी तुमची जिणी नवी करयेत. Because He is the creator. कित्याक तो जावन आसा रचणार. Praise the Lord. तो सोमी. Thank you, Jesus. तांकां अर्गां जेजू. There are a lot of things to share with you. तुमच्या लागीं मस्त संगती म्हाका वांटून घेवंक आसात. I was just looking at the time and it is only 45 minutes more. हांवें वेळ पेलो केवळ चाळीस आनी पांच मिनटां आसात. So I was wondering what to say. कितें सांगचें म्हूण म्हाका कळना. But let me start with most important point. पूण एक गरजेचो विशय हांव आरंभ करतां. Some years ago, मस्त वर्सां आदीं I was hurt by some people. थोड्या आदीं थोड्या वरी म्हाका काळजा I दुखलें. Tried my best to forgive them. हांव म्हाका बक्षया म्हूण मस्त प्रयत्न केलें. Mentally, spiritually, I forgave them. मानसीक तरान आनी आत्मीक तरान हांवें ताका बक्षिलें. But when I met them personally, physically, when we physically present, I was so disturbed. पूण म्हाका मुखामुखी मेळटा हांव संपूर्ण एक तर सांबळ I जातलो. was trying to avoid them, म्हाका तांकां चुकोवन काडूंक प्रयत्न करतलो. Ignore them. इनकार करतलो. When I was going closer to them, my heartbeat was increasing. ते लागीं येता आसतना म्हजी काळजाची उडी चडताली. That means it has hurt me so badly. तशें म्हणल्यार म्हाका ताणें तितलें दुखयल्लें. So I know that it is not good. हें बरें न्ही म्हाका गुर्त I गुर्त आसलें. Cannot continue my ministry as a priest until I forgive them unconditionally. म्हणजे मिसांव म्हाका कंडिशन ताका बक्षिता भशेन मुंदरसो म्हाका असाध्य. So I prayed in front of God. देखून हांव देवा कडेन मागलें. Lord, I want to forgive them unconditionally. सोम्या म्हाका तांकां शर्ता बीन बक्षूंक जाय. My spirit is ready. म्हजो आत्मो तयार आसा. I really want to forgive them. हांव म्हाका रे तांकां तुका बक्षिचें म्हूण म्हाका मन But आसा. My body is not ready. म्हूण म्हजी कूड तयार ना. The moment I go closer to them, I am disturbed. तांकां लागीं येत आसतना म्हणजे ते कितें उसळ सांबळ. I feel like escaping from them. तांचे तो सुकोवन काण घे म्हणून म्हाका I भोगता. Feel like justifying myself in front of them. हांव समा म्हणलें म्हाका म्हजें थंय My चिंता. Heartbeat increases. म्हजें काळी चड उडी चडटा. Then the Lord said, सोम्यान सांगलें, "You have to forgive them." तुवें बक्षीस. I said, "Lord, I know I have to forgive them, सोम्या तें म्हाका कळटा हांवें बक्षीचें म्हणून. But I am unable to forgive them." पूण म्हाका जायना सोम्या. Then the Lord said, "Your spirit is willing, but your body is not ready." सोम्यान म्हाका सांगलें तुजी कूड तयार आसा पूण तुजो आत्मो तयार ना. Then I told him, "That is what exactly I told you. देखून हांवें ताका सांगलें, My body is not ready." म्हजी कूड तयार ना. Then the Lord said, "I will give you a solution." सोम्यान सांगलें, हांव तुका सोल्युशन दितां. Change your body. तुजी बॉडी चेक कर. Then I said, "Lord, you gave me this body. How can I change it?" सोम्या, ही तुवें कूड म्हाका दिली, हांवें कशी बदलूची? "Don't worry." चिंता He करिनाका. said, "I will give you my body. सोम्यान म्हळें, हांव तुका म्हजी You कूड take दितां. My body, and your my body will be in your body, and in this body everything is possible for you." म्हजी कूड हांव तुका दितां आनी तुजी कूड म्हजी कूड तुजे थंय आसतली आनी ह्या कूड म्हज्या कुडीन तुका सक्कड साध्य जातलें. And that is what you did now, just now. You in the Holy Mass, Jesus gave His own body to us so that in this body you can forgive, you can love, you can die for others, you can take all the pain for your brother, your sister. This is the power of its body. तेन्ना आतां सोमयान थोडे वेळ आदी केले मिसाच्या बलिदानान तुमकां जेजून आपली कूड दिली आनी ह्या कुडीन तुमचे ती तुमी समेत एक वडल्या हाचे वरवीं तुमकां हर एकल्या भोगसूंक, हर एकल्या कोणें दुखयल्या सगळ्यांक भोगसून तुमकां साथ दितलें. So now onwards, you cannot say, "I cannot, Father, I cannot forgive." That Yeah, means but you are underestimating the power of the body of Christ. ह्या घडये तो तुमकां भोगसूंक साध्य ना म्हणून खंडीत जावचें ना, कित्याक पवित्र आत्मा तुमचे थंय आसा. Now everything is possible for you because He gave His body to you. ताणें आपली कूड तुमकां दिल्या देखून आतां सक्कड साथ आसा. It is no more I who live, but Christ lives in me. हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. Praise the Lord. Praise the Lord. So now, my dear brothers and sisters, I would like to speak to you something about this, the power of the Holy Eucharist. मोगेच्या भाव भयणीन, आज येवकारिस्त म्हाका विशयान म्हाका थोडें ती तुमच्या लागीं उलोवंक जाय. We need this power to forgive our brothers and sisters not once in a week, but we need this power every day, right? आमकां हेरांक भोगसूंक ही सकत एक दीस मात्र न्ही, हर एक दीस जाय समांगी. Because every day we are facing trials and tribulations and struggles. Therefore, Jesus is ready to give his body every day. हर एक दीस आमकां जिवितांत कश्ट आसा, ताळण्यो आसात, त्या देखून जेजू हर एक दीस आमकां आपली कूड दिवन तयार आसा. So, if you receive this body every day, जर ही कूड तुमी हर एक दीस स्विकार करतात, you will be able to do unimaginable things. तुमी चिंतनातल्यो संगती करूंक शकतले आहात. I don't know whether I have told you here the first day about Sister Rani Maria. पयले दीस हांवें तुमकां सिस्टर राणी मारिया विशयान सांगल्लें. Maybe in Goa, I think. I'm confused where I spoke. Oh. So, yes, Father. Goa आसतलें भविश्या, तें म्हाका इल्लें घुस्पड जाली. So, Sister Rani Maria was stabbed and killed in Indore. Sister राणी मारियाक तिका बसवयलें देवून मारलें, कोसायलें. Later, the whole family met the murderer in the jail and accepted him as their own child, their own son. सगळी तिची कुटाम त्या खुनीगारा सरशी गेलें आनी ताका वचून ताणें भेटून ताका ताणें बक्षिलें. Sister Rani Maria's sister went and met the person in the prison and somehow managed to release him from the prison, brought him to Kerala to the house of Sister Rani Maria, Blessed Rani Maria, and they met the parents of Sister Rani Maria. त्या सिस्टर राणी मारियाच्या खुनीगाराक कशीय ताच्या भयण भयणी तिच्या भयणीन जैलांतलें सोडोवन हाडलें, केरळ आपल्या घरा हाडलें आनी ताका थंयसर ताका बऱ्या तरान मोगान पळयलें. There is a real video available in the YouTube. You can check where Sister Rani Maria's mother and father saw this man who stabbed their daughter 52 times and killed her. And they came in front of this murderer and touched his hands, palm, and said, "May I kiss your palm, because this is where my daughter died?" And she started kissing that hand. ह्या ही तुमच्या युट्यूबाचेर तुमी पळया, ह्या राणी मारिया, सिस्टर राणी मारियाक मा अशें कोणी मारिल्ले हर एक व्हिडियो थंयसर आसा आनी तशेंच आनी ताज्या भयणीन वचून ह्या खुनीगारान वचून हांव तुमचे लागीं भोगसण मागता आनी तुमचो हात हाताचो उमो हांव घेता म्हणून ताणें थंयसर मोगान ताणें घेतलें आनी बक्षिल्लें. All the siblings and the parents, both of them, embraced this man and kissed him on his cheek and said, "From today, you are one of our family members. We accept you as our eldest son." सगळ्या कुटुंबाच्यांनी वचून ताका पोटलून धरलें आनी मोगान, आज तावन तूं आमच्या कुटुंबाचो सांदो, तूं आमचो. This is possible only those who receive Jesus' body. हें साध्य कोण क्रिस्ताची कूड घेता ताका मात्र. Only a Christian can do this. एका क्रिस्तांवान मात्र हें करूंक साध्य. Praise the Lord. Praise the Lord. This is what Jesus has taught us. हें सोमयान आमकां शिकयलां. In his body, this is possible. जर हें सोमयात हें आमकां साध्य. Praise the Lord. Praise the Lord. And this is what this world today needs. आनी हें जावन आसा आयच्या दिसा हें गरजेचें. And therefore, make sure that you go for daily Holy Mass. साध्य जाल्यार हर एक दीस मिसाक वच. Praise the Lord. Praise the And Lord. When you go for Holy Mass, I will give you some practical tips for celebrating Holy Mass in a meaningful way. मिसाक वतना तुका अर्थाभरीत रिती मीस पेटोवच्यो थोड्यो संगती आतां हांव तुमकां सांगता. Then your whole attitude towards the Holy Mass will be different. तुमचे सगळे एका सम्यक दृश्टिकोन सगळे तुमचे बदलतले मिसाच्या When बलिदान. Jesus celebrated Holy Mass, सोम्यान मिसाचें बलिदान भेटयतना there are two moments in the Holy Mass. दोन संगती थंयसर आसात. One is Last Supper. एक निमाणें जेवण. And in the Last Supper, Jesus took the chalice and paten. निमाणें जेवणार जेजून काल्स खाण गेली आनी उंडो खाण गेलो. Do you have the chalice and paten here? No, okay, no problem. So, chalice and paten in his hand. पातयेन आनी चाल काल्स ताणें खाण गेली. And Jesus took the bread and he said, "This is my body." उंडो ताणें खाण गेलो आनी म्हळें ही म्हजी And he कूड. Took the chalice and said, "This is my ताणें काल्स खाण गेले आनी blood." हें म्हजें रगात म्हणून. Normally, body and blood should go together. Body आनी रगत आनी कूड दोनी सांगत वचना. Suppose if your blood is separated from your body, what will happen to you? कुडी तावन रगत मेकळें गेल्यार कितें जाता? You will die. तुमी मरतात. So, Jesus, in fact, in the Last Supper, separated his body from the blood. सोमया निमाण्या जेवणार ताची कूड आनी रगत विंगड विंगड केलें. By doing so, Jesus was celebrating death in the Last Supper. ह्या वरवीं सोमी आपलें मरण ह्या निमाण्या जेवणार He was संभ्रमतलो. Celebrating his death. ताचें मरण संभ्रमतलो. And what he celebrated here ताणें कितें हांगासर संभ्रमलें on the altar, ह्या अल्तरेर, he actualized there on the cross. ताणें नीज खऱ्या तरान खुर्साचेर तें भेटयलें. There, even the last drop of blood and water was separated from his body. ताचे अरी कूड आनी रगत आक्रेसो निमाणो रक्त सो तेंबो पर्यंत कुडीतान बेकलो जालो. Then Jesus said, "The sacrifice is over. सोम्यान सांगलें sacrifice जालो. The Mass is finished." मा मीस जालें. Jesus never said after the Last Supper, Jesus never said, "Mass is finished." जेजून कंडीच सांगोना निमाणें जेवणा उपरांत मीस जालें म्हणून. He said these only on the cross. खुर्साचेर मात्र ताणें सांगलें. That is why Holy Eucharist has got two moments: Last Supper and sacrifice on Mount Calvary. देखून पवित्र येवकारिस्ता विशीं दोन संगत्यात, एक निमाणें जेवण आनी दुसरें कालवरीचो The दोंगोर. Same way, आनी त्याच दिसा when we celebrate Holy Eucharist, पवित्र येवकारिस्ते बलिदान तो भेटयतना there are two moments for the Holy Eucharist. दोन संगती थंय दोन घडयो थंयसर आसात. The first moment we already celebrated just now. पयलें आमी आत्तां थोड्याच घडये आदी आमी हांगासर आचरण केलें. After this first moment, आनी ह्या पयल्या घडये we are supposed to go out to this world of Calvary. आमी हांगासर तो भायर कालवरीच्या पर्वताक वचूं The जाय. Whole world is a Calvary. सगलो संवसार कालवरीचो पर्वत. The second, and we have to go to this world of Calvary, and there we need to sacrifice our energy, power, wealth, health, position, name, fame, everything for our brothers and sisters. कालवारीचो दोंगर म्हळ्यार ह्या संवसाराक आमी वचत आनी थंयसर आमचे पयशे आस्त बदीक धन दिरवें आमचें नांव सगळें आमी साक्रिफीस करीत जाय. When you sacrifice your time, energy, power, wealth, health, everything for others, you are completing the Holy Eucharist there on the streets. हे सगळें आमी हेरां खातीर आमी साक्रिफीस आनी त्याग करतना थंयसर आमचो येवकारिस्त पूर्ण जाता. Only then the Holy Mass will be completed in our life. ते वेळार मात्र मिसाचें बलिदान आमचें संपूर्ण जाता. Otherwise, we are limiting the Holy Eucharist just as a ritual inside the church. न्हय सर आमी केवल हांगासर एक बायल्या रितीचें कार्य मात जावन तें करता. It is not supposed to be limited as a ritual. It is the greatest act in the history of the humanity. ही एक रीत मात्र न्ही बगार संवसारान जिवें घडीत चरित्रेंत. That is why every day morning, Mother Teresa, त्या देखून हर एक दीस mother Teresa she used to celebrate Holy Mass early morning. हर एक दीस सकाळी उठून मिसाचें बलिदान ती भेटयताली. After that, she was not sitting in the convent, but she went to the streets of Calcutta, and there she saw Jesus on the streets and started nursing them, saving them, helping them, consoling them, washing them, cleaning them. मिसाचें बलिदान भेटून ती कलकत्ताच्या रस्त्यांनी वताली. थंयसर जेजूक त्या दुर्बळ्या मदें पळयताले आनी तांकां ती सेवा करताले आनी तांकां बरें करताले. And by doing so, she was completing the Holy Eucharist on the streets. आनी ह्या मरिपात ती येवकरिस्त त्या रस्त्यांनी पूर्ण करताली. And then the Lord lifted her up आनी सुम्यान तिका उबारले तेन्ना above everything. सगळ्या वयर तिका उबारले. All the presidents and prime ministers and queen, kings and queens and everyone bowed down in front of this ordinary woman because she celebrated Holy Mass meaningfully in her life. सगळ्या संवसाराच्या प्रायम मिनिस्टरनी, अध्यक्षांनी, सगळ्या उंचल्या व्यक्तींनी तिका तिका तकली बागयली आनी कित्याक म्हळ्यार येवकरिस्त थंय तिणें अशें This is the power of the Holy Eucharist. हो जावन ही सखत येवकरिस्ताची. In fact, we are not celebrating Holy Eucharist meaningfully. आमी अर्थाभरीत रितीने मिसाचें बलिदान आचरण करिना. We are just limiting it just as a rituals inside the church. एक केवल रीत म्हणले बरी आमी पळय इगर्जेन तें We करता. Come inside the church and we say, "Lord, we are ready to sacrifice our help, our health, body, mind, and soul, everything for you." इगर्जे भितर आमी येवन म्हणटा, सोम्या, आमी सगळें आमची तुजे खातीर त्याग करता, आमची भलायकी, आमची कोण, सगळें आमी तुजे खातीर त्याग करता. After the Mass, we come out and sacrifice others. आमी भायर आयल्या उपरांत आमी सगळे सगळे आमी सोड सोडता. Our life inside the church and outside the church has got no connection. भितर इगर्जे भितरलें आमचें जीवन आनी भायलें जिवनाक संबंद ना. But Jesus had connection. जेजू ते आमकां संबंद आसा. He celebrated his death on the altar and he actualized there on the cross. सोम्यान अल्तर त्या अल्तर तें बलिदान भेटयलें आनी कुर्साचेर तें बलिदान भेटयलें. The same way we celebrate our sacrifice, ready to give up ourselves to others, and then we have to practice it outside in the Calvary. तशेंच आमी हांगासर जर तरी मिसे बलिदान भेटता, भायर वचून आमी तें भेटोवंक तयार जाय जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Suppose after this Mass today, जर ह्या आयच्या मिसा उपरांत suppose you are going out to the streets of Mangalore जर आमी मंगळूरच्या रस्त्याने आमी येता येता जाल्यार and suddenly one beggar comes and begs in front of you जर एक मागतलो तुमचे येता आनी इस मागता and you checked your pocket तुमच्या बोल्सां हात and you got 100 rupees 100 रुपये तुमकां मेळ्ळे and then you just took it and gave it to that person. तुमी काडटात आनी ताका दितात. It will never happen, but in case if it happens. जायना हें, पूण जर तर जालें तर. So suppose you gave 100 rupees to that man. जर तुमी 100 रुपये ताका दिले, We call it charity. आमी म्हणटा कुमोक केली. But it is not just a charity, you are completing the Holy Eucharist on the street. हें जर येवकारिस्त न्ही, एक कुमोक वा न्ही, येवकारिस्त जाय. Therefore, you will get double power: तुमी दोडती सकत मेळटा. the power of the charity and power of the Eucharist. कुमकेची आनी येवकारिस्ताची सकत मेळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. And when we go to house, our own houses, कोणाच्या आमच्याच घरांनी आमी येताना when we sacrifice our time, energy for our husband, wife, and children, take care of them, we are in fact continuing the Holy Mass. जर आमची सगळं आमच्या पती पतीने खातीर, भुरग्यां खातीर, घरांत असल्या खातीर आमी करसिता, तें is मीस. Praise the Lord. Praise the Lord. One day, some people came and said, "Father, I'm ready to die for Christ." एक दीस आमी सांगता, आमी जर आमी सुम्या खातीर मरोंक तयार आसा. That was when the ISIS terrorists were attacking Christians in Middle East. So they said, "We are ready to be killed by the bullets. We are ready to die for Christ." जायते थोडी संघटना ते घालपांत थंयसर थोडी आमी मरोंक तयार आसा म्हणाले. So I told them, "You don't need to go to Syria to die. You just go to your husband and stand in front of the husband and take small insult and humiliation in your heart." तुमी मरोंक तयार जाय म्हणटा, जर तुमच्या घोव या बायले मुखार ल्हानशे इन्सल्ट वचून तयार ना जाल्यार तुमी कितें You are मरता? Ready to take bullets, but not ready to take a small humiliation. तुमी बुलेट्स घेवन तयार आसात, पूण एक ल्हानशी एक इन्सल्ट घेवन तुमी तयार नात. That is duplicity. हें duplicate. But if you celebrate Holy Mass meaningfully, you will take all these. जर तर तुम्ही मिसाचे बलिदान अर्थाभरीत भेटतात, हे सगळे तुम्ही स्वीकार Look करीत. At Jesus. सोम्या ती पळया. Humiliated, अपमान, insulted, insult, abused, थगा दुरुपयोग hurt, आनी wounded, broken. बरो कुड मोडता, मोडला ताका. He celebrated Eucharist. हें जालें ती नीज येवकारिस्त हो. Praise the Lord. Praise the Give a Lord. Mighty hand to the Lord. देवाक अर्गां दिवया. Mighty hand to the Lord. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Therefore, mighty brothers and sisters, today onwards, let us celebrate the Holy Eucharist meaningfully. मग मगाच्या भाव भयणीनो आज तो आमी येवकारिस्त अर्थाभरीत रितीन भेटोवया. Not online masses. Go physically to the parish church and celebrate Holy Mass. की तुजे घर तुमी घरांनी मात न्ही टिवीर न्ही इगर्जेक वसा आनी मिसाचें बलिदान भेटया. Because online masses, you are not getting the body of Christ. Online मीस आयकल्ल्यान क्रिस्ताची कूड आमकां मेळना. Only physically, when you go, you receive the body of Christ, and body of Christ physically come inside of you. तुमी भौतीक तरान इगर्जेक वचचे आनी ते थंयसर तुमी येवकारिस्तान भाग घेवचे. Praise the Lord. Praise the Lord. And now, when Jesus celebrated the Holy Mass, who was the celebrant in the Holy Mass, in the Last Supper? जेजून मिसाचें बलिदान भेटयतना थंयसर कोण मीस भेटयतालो सेलेब्रंट कोण जावन आसलो? Jesus himself. जेजूस. And when we celebrate the Holy Mass, who is the celebrant here? आमी मीस भेटयतना कोण हांगासर भेटयता? Priest. Priest Yeah. is the celebrant, right? या याजक. Priest stands in the place of Jesus. याजक जेजूच्या जाग्यार रावता. And bishop was the main celebrant today. आज बिस्पो हांगासर आसलो मुख्य प्रधान याजक. And what is your role in the Holy Mass? तुमचो पात्र कितें मिसांत? What are you doing in the Holy Mass? मिसाच्या बलिदान तुमी कितें करनासल्यात? Attending, आज- watching, पळय spectators, दर्शन participating. भाग घेतल्यात गे. So I saw some people who are participating in a cultural program. आज Some are watching as if they are watching a cricket match. सांस्कृतीक कार्यक्रम भाग घेतले बरी आज भाग घेवचें हांवें पळयलें. Remember, my dear brothers and sisters, you're not supposed to attend the Mass or participate in the Mass, but you are supposed to celebrate the Holy Mass. ह्या मिसांत आमी भाग घेवची न्ही बागार मीस आमी भेटयचे. And only those who celebrate can receive communion. आमी केव थोड्यांनी केवल कुमगार मात्र घेवचे पळयलें. And only a priest can celebrate. ह्या जाग्यान मात्र थंयसर भेटोवं येत. We are priests, therefore we can celebrate the Holy Mass. आमी ह्या जाग देखून आमकां मीस पेटोवंक जाता. What about you? तुमच्या तुमकां कितें? You are also a priest. तुमी याजक. What kind of priest? कसले याजक? Royal priest. रायाळ याजक. First Peter chapter 2 verse 9. रायांच्या पुस्तकांत अध्याय 9. When you receive the baptism, you receive three duties with you. पवित्र सान घेतना आमकां तीन संग तीन ड्युटी मेळटात. Priestly duty, याजकी काम, prophetic duty, प्रवातपण, kingly duty. आनी रायाळपण. All those who are received baptism, you have priestly duty, prophetic duty, kingly duty. Therefore, you are royal priest. तुमी याज पवित्र स्थान घेतली सगळी रायाळ प्रवातपण आनी याजकी वर्गाची. Therefore, you are supposed to celebrate the देखून Mass. देखून तुमी मीस आज भेटयचे. Today, Father was announcing the Holy Mass, the communion distribution time. It is not given to the non Christians. वडल पाद्रपान मिसा दळ सांगलें अक्रिस्तांवांक आमी पुंगार दिना. Why? Because they cannot celebrate the Holy Mass. कित्याक म्हळ्यार तांकां मीस भेटोवंक जायना. Because they are non priest. ते याजक न्ही. Why they are not priests? Because they have not received baptism. तांणी पवित्र स्थान घेवना देखून ते याजक न्ही. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Is that clear to you? समजलें की? And therefore, you are royal priest and royal priestess. You are supposed to celebrate the Holy Mass. देखून तुमी सकळ रायाळ याजक कोणाची देखून मीस तुमी भेटयचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, let me ask you something. हांव एक संगत तुमकां विचारता. That is why in the Mass there is a prayer. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God. म्हजो आनी तुमचो सक्रिबीस देवा बापा मानून घेव म्हणे मागात म्हण आमी म्हणटा मिसा So we वेळार. all are offering the sacrifice. सक्कड तुमी मिसाचें बलिदान भेटयतात. I, the, suppose if I am the main celebrant, I stand in the place of Jesus because of the ministerial priesthood, one extra priesthood we all got than you. हांव जर तर हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयता जाल्यार याजक जाग्यार हें सोम्यान आमकां एक याजक म्हण जें दिल्लें आपस्तलीक. Through your baptism, you stand in the place of the disciples of Jesus. तुमी पविस्तानांत सोम्याचे शिस्त जावन भाग घेतात. I stand in the place of Jesus plus disciple. आम हांव हांगासर ह्या जाग्यांनी म्हणयारे आनी शीस जावन दोगी Victim and celebrant. बली आनी हे भेटयतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. So that is how we celebrate the Holy Mass. ह्या रितीन आमी मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, if that is the case, जर अशें as a priest and celebrants, एक ह्या जाग्यांनी आमी जावन when I say one prayer from the missal, हांव हांगासर मिसालांत एक मागणें म्हणटा, since you are also celebrating the Holy Mass, you are supposed to repeat every prayer which priest says. हांगासर तुमी ह्या जग देखून हर एक प्रार्थना तुमी म्हणत जाय. Now, let me ask you this question. How many of you repeat every prayer which priest says from the missal? Lift up your hands. तुमचे पैकी कितली जाणां ह्या जग कितें म्हणटा तें तुमचे इतल्या कितली जाणां म्हणटा तातूर घाला. All the prayers which priest says, you are supposed to repeat. And how many of you are repeating it? Tell me the truth and lift up your hands. सक्कड ह्या जाग्यान म्हणली मागणी तुमी म्हणूंक आसात पूण कितली जाणां म्हणटा तें प्रामाणीकपणान हातूर घाला. Majority of you are not repeating the prayer which priest says. सडीच जाणां हांगासर म्हणनात. That is not good because you are celebrants, you are celebrating the Mass, and you should say every prayer which priest says. हें बरें न्ही कित्याक तुमी अरयेकली ह्या जागी वर्गाची देखून तुमी अरयेक प्रार्थना म्हणूंक जाय. Otherwise, how is it going to be valid? जर तर हें तर कशें तें वॅलीड जावचें? But don't worry. Tension करना चिंता Listen, करना. Listen. When ऐका. I say one prayer, हांव एक मागणें म्हणटाना, at the end of the prayer, you say one word. ताच्या आखरेक आमी एक एक शब्द म्हणटात. What is that? Amen. Amen. What does it mean? कितें अर्थ? So be it. सो हें जावन दी. That means you are repeating that prayer which priest said. तशें म्हळ्यार तसो अर्थ सो कितें ह्या जाग्यार म्हळ्यार तें तुमी म्हणटात. When I say a long prayer, you say Amen. जर हांव हांगासर प्रार्थना एकलो म्हणटा तुमी सकड आमेन म्हणटात. That means, Father, we repeat it. आनी आमी सकड हर एक आमी रिपीट करता. Do you say Amen? That means you are repeating every prayer which priest says. जर तर तुमी आमेन तर सकडी तुमी ह्या ह्या जाग्यार म्हणली मागणी म्हणटात. Okay, I will give you one more chance. आनी एक How अवकाश. Many of you repeat every priest, every prayer priest says? Lift up your hands. कितली जाणां तुमी हर एक ह्या जाग्यार म्हणली मागणी म्हणटात तेर गेला. Ah, very good. Now Where? Everyone has become Catholics. तर आता सक्कड तुमी कातोलीक जालात. You are celebrating Holy Mass meaningfully. Sir तुमी सक्कड गंडीस जावन मी सरता रितीन भेटयता. Praise the Lord. Praise the Lord. It is written in the missal, every prayer of this missal should be audible, loud, and clear enough. मिसालाचेर बरयलां हर एक मागणी स्पश्ट म्हणचे स्पश्ट आयकचें सक्क व्हडल्यान. Suppose if I celebrate the Holy Mass and I pray like this, will you understand anything? कांय समजलें गे अशें मीस भेटयल्यार? So, you have to listen very carefully. देखून तुमी स्पश्ट आयकचें. Praise the Lord. Praise the Lord. So, I'm going to make a prayer. आमी एक मागणें म्हणटा. We make this prayer through Christ our Lord. This is a problem. I was praying, Lord, don't listen to them and just all their, let all their prayers be just opposite and take away all the blessings away from them. We make this prayer through Christ our Lord. You said Amen. हांव जर तर कांय विरोध कांय हांगा ते मागण्या तुका न्हय आसलें हांगा तुमी आमेन म्हणटात गे. Don't suddenly say Amen. If your parish priest is against you, he will say many prayers and you will say Amen. देखून काय आयकनातलें आमेन म्हणनाकात. Listen very carefully the समा prayers समा आयका and then say Amen to it. आमी आमेन म्हणा. Otherwise, it is just monotonous duplicate duplicity. ना तर तें एक कपट पडूं. And you declare Amen. आनी तुमी आमेन म्हणटात. And it is written. That is why the mics, the priests are given the mic and we all pray loudly. हर एकल्या ह्या जाग्याक मायक दिला आनी ते गोडल्यान म्हणचें म्हणून. And when you repeat the same prayer saying Amen, it should be loud. देखून तुमी आमेन म्हणटा आनी ते व्हडल्यान म्हणचें. Say loudly Amen. Amen. Not enough. Not enough. आनी Ah, very good. Like this in every Mass. हर एका मिसा वेळार अशेंच आसूं दी. Praise the Lord. Praise the Lord. So that is how we celebrate the Holy Mass. अशें आमी मीस पेटोवचें. Suppose I come to celebrate the Holy Mass जर हांव मीस पेटोवंक येता. I said, you all start. I told Jeremiah and others, you start the singing. And I told everyone, you start the mass. I will come and join because I want to go have coffee, tea, and refreshment and come. आनी तुमी सुरू करा मीस म्हणून सांगून हांव येता तेल म्हणजे ब्रेकफास्ट करून येता म्हणून तर तर हांव तुमकां सांगता. And you started the Holy Mass. मिस मिसाचें बलिदान सुरू केलें गे. And you were just waiting for me to come and read the gospel and give the homily, which you could not give. So you were waiting for me. And then I came in between and opened the Bible, read the gospel, and said, gave the homily. आनी हांगासर हांव मोदें तुमी म्हाका राखतात हांव मोदें येता आनी हांगासर येता हांव पयस बसोवंक तरता आनी शर्मा वाचा बसता आनी शर्मा सांगता. Can you accept it? स्विकार गे. Why not? कित्याक ना? Why can't you accept it? कित्याक आमी स्विकार करना? Because how can a priest come and join in between the mass once the mass is started? मिसाचें बलिदान सुरू जाल्या उपरांत ह्या जागान कशें मोदें येवन भेटोवचें? He should be there before the mass, right? ह्या जागान मिसाच्या पयलें आसचें. And now let me tell you, we priests are coming in time. What about you, priest and priestess? जर आमी ह्या जाग आमी जर तर म्हणा, तुमी ह्या जाग जावन कशें late How येवचें? Can you come and join in between the mass once the mass is started? You are not watching or participating, you are celebrants. मिसाचें बलिदान जाल्या उपरांत तुमी मर्द्यार येवन बेवचें तर ते कशें मीस जावचें तुमी? You should be there at least 5 minutes before the mass in front of the altar. 5 मिनटां पयलीं आल्तारे मुखार येवन तुमी पावोवचें. Even for movies, you will go in time. मुवीसांक तुमी वेगळी वचून बसतात. But for mass, where you are the one of the celebrants and you are not in time. मीस भेटोवचें तुमी जाल्यार न्ही तुमी वेळ करून येतात. And you, if I do this, you will go and complain to the bishop आनी तुमी एकदां बिस्पा दुरसतात and say, Father Bishop, this priest who came from UK, he doesn't know how to celebrate mass. He come and join in between the mass. Send him once again to the seminary. जर तर पाद्रा आपले येत लेट येत जाल्यार आमी ताका म्हणटा सेमिनारी वचून पाटी म्हणटा हांव Maybe ताका. he may transfer me from this one place to another. जर आनी कडेन म्हाका चान्स या म्हणटा. But what about you? Whom shall we complain? ह्या जाका आनी कडेन पूण तुमी You complain to bishop, but we will complain to Jesus. Jesus will transfer you from this earth. जर तुमी सोम्या कडेन कंप्लेन तर जेजू तुमकां संवसारांतून तो ट्रान्सफर दितलो. Praise the Lord. Praise the Lord. So make sure that you are in time. वेळार येवचे बरी पळया मिसाचे Some बरें. People, they immediately after the receiving of the communion, they run for life. थोडी मिसा कुमगार काण गेलो आनी सरली धांवली. In the Bible, there was one man ran like this. पवित्र पुस्तकांत एकलो धांवल्लो व्यक्ती आसा. Who is that? Ah, you know Bible. Judas Iscariot. हय. Praise the Lord. Praise the Lord. In our many parishes, there are people do like this. As soon as they're receiving communion, they run for life. मस्त पिरगजांनी असले आसात कुमगार काण गेले धांवले. They are the descendants of Judas Iscariot. ते जॉनासाचे संततीचे. Next time, if you see them running, you run after them and catch them and ask them, "What is your surname?" They will say, "Iscariot." जर आनी असले मेळ्ळ्या तुमी जर तर ते जुदासाचे इस्कारियोत म्हूण तुमी तांकां सांगा. Praise the Lord. Praise the Lord. You should be there. After receiving communion, at least what Saint Therese of Lisieux said, at least for half an hour, you become a tabernacle who carry the real body of Christ inside. पवित्र येवकारिस्त घेतल्या उपरांत तुमी एक थापेरनाकल म्हणल्यार उडास दवरा अर्दें वरपणी तुमी सोम्याच्या हाजीरपणांत That आसचे. is the most powerful moments of your life. ती जावन आसा मस्त पावफुल वेळ तो सक्तेचो वेळ. Yesterday I saw when the Blessed Sacrament was carried here and when it was going back, everyone was stretching out their hands to touch at the edge of the cloth of the Blessed Sacrament, in the one who is carrying the Blessed Sacrament. कालच्या दिसा पवित्र साक्रामेंत हाडटना आनी पाटी व्हरतना पळयलें जायते जाणां तो आपडूंक प्रयत्न करताले. Because you are so excited to see Jesus inside that gold plated monstrance. त्या मॉन्स्टरच्या भितर त्या जेजू पळोवन तुमकां एक तर विशेष रितीन आदी एक भोगतालें. But why are you not so excited? The same Jesus comes on your palm or on your tongue. You are not showing the same respect. तुमच्या काळजान जेजू येताना तुमी कित्याक गौरव दिनात ताका? And when this Jesus is inside of your body, why are you running after to just a cloth? Touch the cloth. तुमच्या काळजान जेजू येताना मी तो कुरी सापडून तांकां कित्याक धांवतात? Where is our faith? खंय आसा तुमचो बाबा? I think our faith is not in the Eucharist but in the gold. तुमचे तुमचो बाबार्थ येवकारिस्त न्ही त्या Because भांगाराचेर when आसा. Jesus comes in the gold, we all respect. When Jesus comes without any gold, we don't respect. भांगाराच्या रुपांत जेजू आमी हांकां गौरव दिता पूण साद्या रितीन आमी गौरव दिना. Somewhere, something wrong with our faith. कारण की सोडून जालां खंय. Praise the Lord. Praise the Lord. My dear brothers and sisters, that is why just leave everything else and give importance for Jesus in your life. मोगाच्या भाव भयणीनो सक्कड संगती सोडा सोम्याक पयलो Give जागो दिया. maximum respect for the Holy Eucharist. सोम्याक गरिश्ठ गौरव दिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Suppose I come to celebrate Holy Mass जर हांव मिसाचें बलिदान भेटोवंक येता wearing a short pant and t shirt, एका पॅन्ट आनी टी शर्ट घालून, sleeveless, sleeveless घालून, showing my six pack and the family pack. आनी ह्या खंयचे सिक्स फॅमिली पॅक घालून येता. Can you accept it? स्विकार करतात Why, न्ही? why not? कित्याक न्ही? I have my right to wear what I want. म्हाका रायट आसा तें करूंक. Who are you to question me? कितें म्हणटा ते? Who are you to question me? My right to wear what I want. म्हज्या हक्कान तुमी कशें सवाल करतात? You cannot accept it, right? स्विकार Because करूंक you जायना are a न्ही? Celebrant. हा, I am तुमी a celebrant, right? तुमी सेलेब्रेंट मीस How, भेटयतले. how can I come as I want? मिसाचें बलिदान म्हाका जाय आसलें बरी कशी येवचें? This holy mass is the property of the church. हें मिसाचें बलिदान पवित्र सभेचें आस्त. There should be a dress code. आनी ताका ड्रेस कोड आसा. That is why we have inside one, another one, then another one, only our face and some fingers out. देखून आमी मिसाच्या बलिदान एक एक एका वयर मुस्तायकेन वयर घालता कित्याक आमचो We are all well dressed. आमी आमी सर clean dress. What about you, priest and priestess? आनी तुमी भाव भयणी कशें ड्रेस करतात? Where is your dress code? कसली ड्रेस कोड आसा? Forget the code. Where is the dress? Dress था घेवन पळया. You are all well dressed. Very good. Thank तुमी you. सगळ्यान ड्रेस घाल हांगा बरें dress. Sometimes in some places, somewhere in Antarctica, they don't wear थोडे कडेन समान dress properly when they come for Holy Mass. मिसाक येतना ड्रेस समान घालिनात. And they come for Holy Mass as if they are going to the marketplace. मार्केटीक आयिल्ले बरी मिसाच्या बलिदाना ड्रेस घालून येतात. There is no proper decency, decent dress code. I'm not asking you to put on cassock and come. Just decently be dressed because you are coming for the Mass. तुमी कांय लोप मुस्तायक घालीचे म्हणा पूण कितें गौरवाची बरी डिसंट मुस्तायकी घालणे या. I hope you agree with this. हांव चिंता तुमी ओपतात. Even if you have disagreements, I'm going to say this and escape through this way. तुमी जर तर ना म्हळ्यार हांवें देणें जावता. Praise the Lord. Praise the Lift up your right hand and say, "Thank you, Jesus." Thank Jesus. Praise you, Jesus. Praise you Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Praise you, Father. Praise you, Father. Now, during the holy, I mean, offertory time, काणिके वेळार, offertory time is very important time. काणिकेचो वेळ बरी मस्त गरजेचो वेळ. That is the time the altar is prepared. हांगासर आल्तार तयार करतात. And the priest lifts up the bread and makes a prayer. ह्या जाग उंडो घेता आनी तो उबारता. And he lifts up the wine and makes a prayer. आनी काल्स उबारता आनी मागणें करता. That is the moment the Lord is praying something, begging in front of you for something. त्या वेळार सोमी आमचे ते आमचे कडेन तो उलयता. The Lord is pleading in front of you. आमचे सांगता आमचे मुखार जेजू येता. What is that he is pleading for? आमी कितें आमी मागचें He lifts up this bread. ह्या जाग्यार मागणें करता कितें करता? Imagine that I have the bread in my hand. म्हणजे हातान उंडो आसा म्हूण चिंता. Lifting up the bread, he says, when the priest lifts up the bread, Jesus is telling you, उंडो हातान जेजू तुमकां सांगता, "My dear brothers and sisters, I am going to start my way of the cross to the Mount Calvary. मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजी खुर्साची वाट कालवारीची आतां हांव हांगासर आरंभ करता. Do you have anything to offer along with this bread and wine? ह्या उंड्या वायना सांगता तुमकां कितेंय भेटोवंक आसा गी? Do you have anything to offer along with this bread?" ह्या उंड्या सांगता भेटून तुमचे कडेन कांय पूण आसा गी? Then he takes the wine आनी तो वायन and he said, काडून Do you, my dear children, आनी म्हणटा I मुगाच्या am going to start my way of the cross कालवारीची वाट हांव आरंभ करता to the Mount Calvary. हांव कालवारीच्या Do दोंगरा. you have anything to offer along with this wine?" ह्या वायना सांगता कांय तुमचे कडेन भेटोवंक आसा गी? And that is the moment you are supposed to offer your problems, your worries, your tensions, your sickness, your weakness, your husband, your wife, your children, your mother, your father in law, mother in law, son in law, daughter in law, your neighbors, everyone on this altar in this along with this bread and wine. ओ जावन आसा वेळ तुमी तुमच्या कष्टां खातीर मागसो तुमच्या गरजे खातीर पिडे खातीर तुमच्या पती खातीर पोतणे खातीर आवय बापाय खातीर सक्कड हर एक तुमच्या गरजां खातीर मागसो. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. After the offertory, it is no more bread, it is no more wine, but it will become not body and blood, your life. काणीक जाल्या उपरांत हें खंडीत उंडो ही न्ही वायन न्ही हें जावन आसा जेजूची Your life. तुमचे. Your problems are here now. तुमचे After the offertory, your problems are here now. तुमचे जीवित Your sickness, हांगासर आसा. your weakness, तुमचे your worries, तुमचे your tension petitions, तुमचे इरादे your tensions. तुमचे tension Everything is offered here. सगळे हांगासर आसा. That is why that is the offertory collection time. देखून ऑफेटरी कलेक्शन ह्या वेळार Offertory collection means offertory collection म्हळ्यार a pain of your income. तुमच्या असो एक ल्हानसो वांटो. I remember तुमच्या we went दुखाचो. to we went to Malawi for retreat in Africa. आमी मलावी म्हणले कडेन गेले आफ्रिका रेतिरेक. Offertory time is a very important time for in Africa. आफ्रिकान तो काणकेचो वेळ मस्त इम्पॉर्टंट वेळ. So many people standing in the queue bringing all the first fruits, mangoes and many other fruits, they bring it. लोक थंयसर तांचे पयले जाल्ली काणीक मस्त लायनीर लांग बाय काडून येतात. And sometimes animals, goat. जायते मनजाती ह्या बोकरे हे हाडून And येतात. the main celebrant stands there and accept it. याजक ती सगळे हांगा स्विकार करता. I was told everything offered is for the main celebrant. He can take it. सगळे मेन सेलेब्रंट ताका व्हरयत म्हूण चिंतलें. One day I was the main celebrant. एक दीस हांव मेन सेलेब्रंट जावन One आसलो. family brought one big goat. एका कुटुंबान व्हडलें एक बकरो हाडलो. In Africa, they come dancing. हय. आनी हय. And they were holding the front two legs and lifting it up. ताजे दोन पांय तर मुखार उखलतात. They were dancing, even the goat also was dancing. ते डान्स करताले आनी ती बोकरी डान्स But I करता. could see the tears in their eyes तांच्या दोळ्यांनी दुकान because देंवतालीं. This must be the best goat they got. कित्याक म्हळ्यार तांणी भेटिल्लो बोकरो आतां They are आशिल्ल्यांतलो बरो बोकरो. giving into God, giving Yeah. into church. देवाक दितली, पवित्र दितली. Anyway, I didn't bring it to UK, I left it there. हांवें युके काडूं ना, तो थंयच सोडलो. So everything that they offered with pain because this is the first fruit of them. सगळें कितें तांचें पयलें ते बेळें देखून हर एक देवाक दितात. Now you are in India, mainly in our land, we don't have this farming and all these things. Most of you are all working class people. Your income is not goat or fruits or wheat, but your income is your salary. हांगासर आमी कृषिकां न्हय, पूण आमकां ऑफिसांनी हेच रितीन काम करची, पूण आमी आमचो सांबाळ तो जावन आसा आमचें first earning. Therefore, you don't need to offer like dancing and coming with the goat. You just take it from the pocket and offer it. आनी तुमी जर जर ह्या गोट त्या बोकऱ्या तुमच्या लागीं ना, तुमच्या बोल्सान कितें आसा तें But when भेटया you देवा. give, give the best. आशिल्ल्यान तें बरें भेटया. I remember when I was in Belthangady here, my father, Belthangady. we planted one special hybrid mango tree. एक हायब्रीड आंब्याचो रूख आशिल्लो. And we were waiting for the mango to come out. आंबो जावंक आमी राखताले हांव. We were very small. आमी ल्हान आशिल्ले हांव. Every day we go and water the plant. सदांय उदक घालचें आसलें रुखाक. One day flower came, आनी एक दीस फुलां आयलीं. Small mango came. ल्हान We तोरां were जालीं. So excited. आमकां बारी खोशी जाली. Only one mango survived. एक उरलो आंबो एकच. And it became bigger and bigger and bigger. व्हडलो जालो, व्हड व्हड जालो. And we were so eagerly waiting it to be ripened. आमी पिकोवंक राखताले हांव. And one day the color changed. एक दीस ताचो कलर चेंज जालो. And then we were waiting for it. उदक ते उदक दिवन जालें. And then one day, it was on Sunday, early morning, me and my brother, we came running to pour the water. आमी आयतारा दीस सकाळीं की उदक घालूंक आयले हांव And तळाक. then we noticed it disappeared. आंबो नातलो थंयसर. We were so worried, we were running around searching for it. आमी सोदताले आंबो खंय आसा की म्हणून. And then we saw my father was packing this mango. आमच्या बापायन तो बरो करून पॅक केल्लो. And we were wondering, where is he taking it? हो खंय व्हरता की म्हणून राखून आशिल्ले हांव. And he was taking it to the church. हो इगर्जेक व्हरतालो. During the offertory my time, when I was in the front, when I looked back, I saw my father is walking with the mango to the altar. काणिके वेळार हांवें पळयलें म्हजो बापाय ते आंबो काणी घेवन येतालो काणिकेक दिवंक. And the parish priest is receiving it wholeheartedly. विगारान बारीक खोशयेन काण गेलें. That day I decided to become priest. त्या दिसा याद मन केलें. Praise the Lord. Praise the Lord. So, my dear brothers and sisters, that is how we used to give. मोगाच्यान ह्या रितीन आमी दिवन आसले हांव. That is how the offertory is supposed to be. अशें आमी काणी दिवंक जाय. Nowadays, we give the worst, आतां आमी हुस्त दिता, not the best. आमी बेस्ट दिना. Therefore, financial problems after problems. आमकां जायते समस्या आनी समस्या आसात. Because we are not giving to the owner of your property. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्या खालसान देवाक दिना. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. You must be wondering, Father, even if we give anyway, Jesus is not going to eat, only parish priest is eating. आमी दिल्यार तें जेजू काय ना ह्याच पत्राप करता. They have all the right to eat. That is how the Levites priest in the Old Testament. पवी परण्या सोल्ल्यान ती याजकांक दुसरी तांकां रीत आसली. Praise the Lord. Praise the Lord. You don't need to see what is done with that. You just give it to the Lord. तुमी मुखार कितें कोण खाता तें पळोवन तें कितें आमी दिवचें सेवाक दिवया. If the priests do not use it responsibly, it is their problem, it's not your problem. जर तर तुम्ही दिल्ल्यान तो जबाबदारी करणे ती ताची जबाबदारी तुमची न्ही. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. And now, offertory time, you offer your problems. आणि काणी वेळा तुमची समस्या तुम्ही पेटया. And then, you, bread and wine is no more bread and wine, it is your life. सर गुंड आणि वायन न्ही तुमचें जिवीत. And then on Mount Calvary, Jesus reached on the Mount Calvary. आणि जेजू कालवरीच्या दोंगरा पावताना And then Jesus lifts up this bread. वो उंडो उबारता. What it is? हें घालून जावन आसा Your life, तुमचें जिवीत, your problems, तुमचें your समस्या, worries, तुमचें your tension, tension, तुमचें your tension, sickness, तुमची your पिडा, weakness. तुमची अस्कत काय Jesus lifts up these हें सगळें जेजू उबारता and he says, आणि मागता. My dear brothers and sisters, मोगाच्या भाव भयणीनो, my dear children, मोगाच्या भुरग्यांनो, this is not your problems, हे तुमचे समस्या, this is not your worries, हे तुमचे कन, this is not your sickness, हे तुमचे पिडा न्ही, this is my body. ही म्हजी कूड. That moment it becomes the body of Christ. आणि ते जेजूची कूड जावन बदलता. And Jesus lifts up the wine. आणि जेजू वायन काण घेता. That is not wine, wine न्ही, it's your life, तुमचे जिवीत, your problems, तुमचे समस्या, your worries, तुमचे your tension, sickness, weakness. तुमचे टेन्शन पिडा. Jesus lifts up that जेजू उबारता and he says, My dear children, आणि म्हणटा म्हज्या this is भुरग्यांनो, not your problems, हे तुमचे समस्या, this is not your tension, हे तुमचे टेन्शन, this is not your sickness, हे तुमची पिडा न्ही, this is my blood. हे म्हज्या रगात. That moment it becomes the blood of Jesus. त्या घडये ते जेजूच्या रगात जाता. The transformation is taking place not only for the bread and wine, but also for your lives too. परिवर्तन केवळ उंड्या वायनांनी तुमचे जिवीत परिवर्तन Your जाता. Life will be changed. तुमचे जिवीत देव आपडता. And if you know this is what is happening in every holy mass, then your holy mass will be life changing one. जर अशें समज मिसाजून घडटा जाल्यार तुमचे जिवीत बदलतलें. And after that, he will give you his body आनी उपरांत चित्तची कूड तुमकां तो दितलो and says, My dear children, don't worry. Whatever you have given me, I have made it my body and I'm giving you back. तुवें कितें म्हाका दिलां आनी तें सगळें म्हजी कूड केल्या आनी तुका हांव पाटी दितां. So no more your problems are yours, but of Jesus' body it is now. ह्या मुखार तुजे समस्ये तुजे न्ही ते म्हजे जेजूचे जावन Your आसा. tension, your worries, your future worries about future is no more yours, but it is Jesus' blood today now. भविश्या विशयान ते सगळे तुमचे समस्ये तुमचे न्ही सोम्याचे त्या रक्तांत. And he is giving you back, आनी तुमकां तो पाटी दिता, not as problems, but as his body. Problem जावन न्ही तुजी कूड जावन. Then why are you crying? कित्याक तुमी Why are you tensed? Why tension? Why are you disturbed? काल तुमी उसामूळ जातात? It is no more you who live, but Christ lives in you. तुमी न्ही क्रिस्त तुमचे थंय जियेता. And this is what happens in every holy mass. आनी हें सर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार घडता. In short, आनी मोठव्यान, when you come for holy mass, you are coming on your four legs, tired, carrying heavy burdens on your shoulder. तुम्ही मिसाच्या बलिदाना तुम्ही चार पायांनी म्हणले बरं येतात जडा हातान घेऊन. Jesus take all your burdens and change into his body and blood and give it back to you. जेजू तुमची जडाय सगळी काण घेता आनी सगळें तेजे रगत आनी कूड जावन बदलता आनी पाटी दिता. You're coming for holy mass on your four legs like a Doberman and going back like a Superman. एका डोबरमॅना बरी तुमी येतात आनी सुपरमॅना बरी पाटी येतात. And that is what happens in the holy mass. आनी ते जावन आसा मिसाच्या बलिदाना. Praise the Lord. Praise the Lord. Lift up your right hand and say, Thank you, Jesus. उबा राहात तुमच्या हात अर्गांत कोगळा. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Praise you, Father. Praise you, Father. Now onwards, from today, you will have a different attitude toward the Holy Mass. Am I right? आज तावन तुमची चिंता मिसा विशयान बदलतलें खंडीत मू. You will have a life changing experience. तुमी मिस जिवीत बदलचें अनुभव करतले. If you really know what the Holy Mass is, you will not wait for Sunday Mass, but you will go for daily Mass. जर मिसाचो अर्थ तुम्ही समजता जाल्यार आयतारच्या मिसाक तुमी राखनात तुमी सद्दां मिसा वयतले. When the आतां Divine Retreat Center started initially some years ago, थोड्या वर्सां आदीं डिवायन रिट्रीट सेंटर स्टार्ट केल्या वेळार युकेंत, the church was so frightened of it. Priests were, bishops were frightened of this retreat center. बिस्पानी याद दाखवर रिट्रीट सेंटर भियेले. They thought it will become a parallel church. एक पार्लर चर्च म्हणजे बरी जाता. But once people started coming to the retreats and then they started going for daily mass instead of Sunday mass. The churches were packed. They came to know it is the wealth of the church. केदळा रेती स्टार्ट जाली की थंयसर त्या वेळार तो इगर्जांनी ब्लॉक बरोवंक सुरू जालो. Now every diocese, every bishop is promoting and supporting it because this is the strength of the church. हर एक ह्या बिस्वादां ते प्रोत्साह दिता कित्याक म्हळ्यार हे पवित्र सभेचें बळ. Because many people do not know what we preach. मस्त जाणां येवकारीस कितें म्हणून गोत्तू ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Come and experience आज अनुभव or घेया. Listen online आयकया and understand the word of God. आनी देवाची उतरां. We need to learn lot from the Bible. आमी मस्त पवित्र पुस्तकांतून It is शिकचे. Not just enough that we just satisfied with the devotions, but we need to know Jesus. भक्तीपणा मात्र आमी केल्यार पावना सोम्याक आमी जाणा जायचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Lift up your right hand and say hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Master. Jesus. Have mercy on us. Jesus, Master. Jesus. Have mercy on us. तुक Before we enter into the holy adoration, I would like to speak to you something. आराधनेच्या पयलें थोड्यो संगती म्हाका सांगूंक जाय. First of all, I would like to thank all of you. पयले सोतेर हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं And I would म्हणटा. Like to thank the bishop and all the priests who are in charge and all those organizers who have invited me and Jeremiah, we, the Divine UK team, for these 4 days of convention. गवळी बापाक आनी हांगासर याजकांक आनी आमच्या हांगासर हांगासर ह्या वर्कर केल्ल्या सर्वस टिमाक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. I'm happy to tell you that it is well organized convention. भोव अपूर्वान हें केलां म्हणून म्हाका संतोश भोगता. I'm very happy about this organization मस्त संतोश जालो म्हाका. Without any flaw, and I thank God for it. हांव देवाक अर्गां दिता ह्या खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. And I would like to thank all the priests who are translating wonderfully. हर एक हांगा ट्रान्सलेट करतल्या याजकांक आनी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. It's not enough. It's not easy to translate for me because sometimes I forget about the translator and go super fast. हांव थोडी फावटी ट्रान्सलेट करता आसतना थोडी फावटी हांव फास्ट वेता super fast. But fathers have done very well, देवाजाकांनी हांगासर बऱ्या तरान and we would like to thank all of you. तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं Thank म्हणटा. Fathers, thank you. And we would like to thank White Doves, Corinne and family. वायट डावसचे कोरीन आनी कुटुंबाक हांव देव बरें करूं So म्हणटा. they accommodated us हांगासर तांणी मुस्त आमकां in the White Doves house for destitute. तांणी थंयसर मागणी तेंच्या destitute house. And I was really impressed by the charitable activities they do because तसले चॅरिटी पण आमकां अजाप जालें. so many destitutes were taken care and they are given dignified, a very high standard way of life. कितल्या डेस्टिट्यूट्सान तसले तांकां एक गौरवान तांकां थंयसर पळयतात. And I was so surprised because I have seen religious people, religious nuns and priests do, but a lay person is doing this. Religious करतात पूण लायक जावन ती कशें इतलें करतात. It's a great thing, and we should be proud of them and proud of what they do. आमी तांचे ती अभिमान पावस जाय. May God bless them abundantly. देव तुमकां आशिर्वाद दिवन दी. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody wants to be a preacher, but nobody wants to be like them. Like nobody wants to take the ministry of Mother Teresa. Everybody wants to take the ministry of preachers and miracle workers and healers. प्रसंगदार जावन मुस्तोना जायचे पूण असलें मादर तेरेजाचें काम करूंक कोणाक नाका. Praise the Lord. Praise the And let Lord. Me also remind you, you know, we have I have received so many complaints from so many people saying, "Father, we got so many friend requests and other things for the social media from my name." जायते फावटी हांवें थोड्यो संगती आयकल्यात मिडियाचेर म्हज्या नांवान कितें सांगतलें. Because there are so many fake accounts in my name. जायत्यांनी आमच्या आमच्या नांवान त्यो संगती In दिल्यात. The social media platforms. Social media. Social मिडियाचेर. One day when I checked in my name, there was 26 accounts. I got confused which is mine, original one. 26 account म्हज्या नांवार केल्यात फेक अकावंट्स म्हाका ना म्हज्यो अकावंट म्हाका कळना. And the tragedy is they, with my photograph, name and everything, approach people asking for money and ask them to send the money to Nigeria. म्हज्या नांवान जायते थंयसर पयशे धाड नायजेरिया पयशे धाड म्हणटात म्हज्या नांवान. First of all, I never have got time to check social media and send message. I never sent any friend request to anybody. म्हाका ते चॅक करूंक आनी पळोवंक आनी म्हाका धाडूंक वेळच ना. Did you anybody get these kinds of friend requests and messages? Lift up your hands. Anybody हांगा get? कोणाक असले मेसेज आयल्या जाल्यार आतोयर घाला दया See, कर. there are so many of you. And I was so shocked. Some people even send the money to Nigeria, thinking it's me asking for money for Nigeria. थोड्यांनी असले धाडल्यात म्हणून म्हाका कळोवन आयलां पयशे So धाडल्यात if you म्हणून. get any kind of fake accounts or messages or any kind in the name of Jesus or anything, just report to the police, block it, immediately block it, because I never send friend request to anyone or any message. असले केल्ले अकावंट आसता फेक अकावंट आसल्यार पोलीस स्टेशनाक कळया आनी कांयच असलें केल्यार रिपोर्ट कर दिनाकात. So in order to protect you, I always tell this wherever I go, because I don't want the people to be trapped in this. तुमी हातूंत शिरकोन पडचें म्हाका खोशी ना. Praise the Lord. Praise the Lord. So these are the things I would like to share with you. Now, my dear brothers and sisters, we are going to expose the Blessed Sacrament. आतां पवित्र साक्रामेंताचें आराधन आमी आरंभ करतले.